APHLC party atum hangal strike mate choche junje kachesong ajo chirlo anta ington tesi chisong bom labangso kachesong along APHLC amaipu jaya kathar lapen Bikram Hanse sitame kachesong ington dundesi ajo chirlo anta chisong dun tang telang ikha lapen arju ikha herangke thengmo APHLC amaipu jaya kathar lapen Bikram Hanse kaning jalam the kopi apochi APHLC party atum hangal strike mate choche junje kachesong ajo chirlo anta kachesong ponma kachesong mate isi yang deng konji plasi la nalat tumben penela ku kachera bunduma mate la political to ale jumjum ko lage APHLC tum thang da kachera dun ave athema lage ke Japan ke BJP tum se ke Japan la thuge nang lituman da te ne lang ake hai tu liram rong hang ame thang ma si public meeting long nang ningjelo la bangso la PGR VGR long eviction pan chesong nang ji pu ke alang li si ke toy la pen poisa ta alang li si pidun pulo amat ini tum mange chini dun o eden maneli tum anda dun lo ahok lo bon pulo amat alang li tum election tang det lo te eviction po ma eviction se det lo amat non ke claim tho bangke la APHLC long youth tum do o la masila APHLC long pen youth tum apan katerek bon flor ha BJP long gachi biver dia fansi la so PGR VGR eviction nai pu kachi song la bangke athema BJP tum aja kong do et lo ke election pen jakong PS lo mandate PS lo la pen eviction nai pu ke Assam Land Revenue Regulation 1886 Rule 18 men si claim nai la ke ni tum hang jo ben le claim me yigali rada tum hang jo lo te allo lo silam nang yip lo ting claim nang yip gali la ke rata tum ke hang nu ya kam lo la pen hang nu det lo election hu election ga pe hai kam claim et lo gente election ke hai tum si la ke claim nang ji la alam athige la na la posi la non throk atarik procession nam ji pu la ni tum APHLC tum thang ka cherap du na vi la pen la ke APHLC ka pi phuk ya phansi la ke claim chotana la pehla youth atum BJP long ki biver ya pan ate youth atum nge chini dam o BJP birodhe la ruling party birodhe ningjelo te ahok lo pusi tin po hadak dodun bompo sitaka paningye toy ke la ruling party to masi paningye toy lo hala tum along la youth to mangi biver ya pan labang solong kato wedom da rak thek rong lo ini ya prang ala tum press meet ke do along sar angtong kathara lang li tato labang so kuthak na li tum pen pini ni litum chini ni alang litum dodun lo ne dodun den lo ne sta APHLC tu nge dodun de bangke likening leng alang li pulo 125 amendment la pachum chetika jara sai tak lan konong e busalang oh lai six schedule do tang et lo lagi amendment akam ta videt lo le amendment six schedule ating men le claim non hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen allo selam serak non la hello ke claim nang tharli nang i pohon lo ke pudun un high power committee seng pon alabang so PGR VGR long le long aron repen gitu teman tharli at nahi putis tame alabang so high power committee seng dia fit high power committee ke claim un aja kong theng pierong ke idam char la puton mata high power committee dum theng pierong ke idam la pen hala encroachers dum ban hadi hemso ki pidam dang ke claim tho bangke la pen hala sarthi phangcho long lia bangke la eviction da me ke di along ka pre claim klesita sarthi phangcho long lia long bangke bihari tumhan eviction nang ipo high court order da do loke hala ke eviction da me ke hala ta eviction se la pen hala tum pulo stay order si one dead lo pulo stay order ke one ahut high court along la bang inquire rahinia tum bihari bang inquire rahinia tum court case ke pidam hot ilitum council standing counsel mane standing advocate atum hadak high court lo masih dulu halatum pan ko pilo pidun de pidun de penoposi pa absent det penoposi halatum
stay order pachawan det loge lage CM masih dunri pulo lage stay order pachawan nahi pulo aja stay order wan det lo ki wan ge bang koi rahini be ka eviction nahi ke bang pharo sirke pubo hala bang pharo sirke le bang pharo ner ke phan eviction no nente people selam le de hala stay order ke do tuman ge baru lage order inghong na ko po hala bang ki da kapre tu man people eviction se de Karbi Anglong to mas kaun sera CM amithang thur si flex poster ke hadak pa bonda mas pinangara to macethan mang isi alam kan phang CM ke cepaklang kat pula bang salam patak kilo sabi kalang lubo non hala a poster ta insect tu lo pubo di bang monu Johan pemeng te Mona Johan bang putot baret lo ke CM ban alang litang na jipudun ha hedet lo ke non arrest hai he la ben FIR da pi hai he det loge kopya bolo pi hai he athema la national party tum ke jasemet BJP la ben congress tum ke la ke la encroachers ki chia tum vote pen si election ke hai ti ke la posi alang li tum hange eviction se lo lage ilila yong he da procession silam sita ilila yong he May dodun sita rally bi sita la bang eviction se lo high power committee ko pilo claim nang po schedule long order do edlo Assam Land Revenue Regulation Rule 18 long do edlo laki eviction nang jipu ande ko bisi ke claim high power haladak rule along high power committee seng nang jipu hadak pupile council India government consolidated fund pen ilitom pan poisa nang luver titik la pon non da poisa nang lubom lang non anta 275 pensi la pen hala dake autonomous state silam nang jipu alam ta do la si non lai chan ingleng atum ke la ke autonomous state nang ni pulo la si 280 nang jipu war puwer lo 280 ta nang ji he nang ni pun itum pupe 280 long hala finance commission pu alam do hala finance commission pu along jong si Finance Commission atum recommendation pinangji pulatangte ilitum bhanda recommendation along pinangji pulatangte lake paragraph sub clause 3 clause 3 lapen sub clause A along union state lapen haladake tok dunangya bangke autonomous state or autonomous council pahala dak tok dunangi lan ke la 280 la 280 along la pilut dun lo te la ke chok lo anke hala finance commission atum poisa ilitom phan nang pitami palam dei recommendation pudei nang pitami pudei la ke India government dum nang pima nang pipe machini ne la mangge la ke athema apoisa ke finance commission tum apoisa akaprek lege do lidet ke lato poisa da finance commission tum recommendation ki pidun poisa ke thagi bugala consolidated fund of India hala dakpan sinang thagi kente ange hala consolidated fund of India ke hala so fund ben ke 275 pentanang lo me ke hala ke tante ASDC long spokesperson Daniel Terana lang lin giver Karbi Anglong ke 60 dul ke long tang lo kasi 60 dollar lang gining giver ang lo pen hang berang ilo telang li nilitu alang li ano cheperi nangji nilitum 60 dul ke hang lidet le 60 dul ke long et lo chidi lo ke long ayer ding lo amat ilitum 60 dul akam bang claim kledet hello hala fundamental part lo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ating pen election ke pedo la pen voter list ka salam man allo salam ledet la hello fundamental lo la pido lang hala paragraph 3 pen salam na lang len lo ta salam ledet lang ke so dak tak si do lang lagi ka salam na ilang sita fundamental len lo le salam sita hala account sila long kang mia tum yong si ke che tum ing ni rong lo te lagi komposi ka salam po la si fundamental pula te lagi aputa bang lo hala close to ini lah bang so ni permanent kecesong along Karbi Anglong DC nang cekroi dun dedet aputak nang lepila sar pudi la nang cekroi dun dedet puke ilitum dedel ilitum kani prong tum dedel lo Karbi Anglong rat atum mata siniat puma bos nilitum mata pon
Athema ilitum non dak is Karbi Anglong DC lake kapre kalilo non ke damtang MP kilik Omor Singh Tiso ake hai alang li hema sormadlo lase alang li hema sormadlo porsi lake Omor Singh ko pimagi pu alam si Arjunang koklo lase la soteng ben sili teman pi nang kroy dun det la son si theklong lo sida mil tum birta long tu bangke penap dik nini aphan bangke nil tum phan permit nang pilo busi ni tum Arjulong lo la penil tum phan permit ki nangi budan itu mathau athema nil tum information le pichot da chok non 144 le dak ke dota kali thang da kali kupine suluk sodak le ke dota kali thang da kali aposi information ki piateng panil tum panang padulong lo bonte lanta nitum chok lo busi nitum mathalo lasila bangso kachisong nili tum dakar japon ke lake kangton gokji kali west Karbi Anglong tame tarik ke thom pen tarik li kali te tarik hoan tame nili tum la bangso hunger strike haladak tame west Karbi Anglong la rongkhang la pen amri ILAC long damel dum ki bi poni pan jisik pon lal lang kithe along kisum ke phodonatum along langhin VDC chairman Kiron Tokbi kahumridam kedamtang ni phai ingora sirkep arni arbi kejang kethep pigajok langhin constituency ke parlo jaipong ahawar alom don pharohini sose ahem arit langkanglum phopot bangso alangkanglum along jaipong araratum akhia dat sok purulapen kachileng atowar sitame penangan kahengno thekpon longlo bangso jaipong arara kisung akeboy chithek dunlongsi langhin constituency VDC chairman Kiron Tokbi tong sekot pen jaipong ahawar humridam bangso kahumridam along kisung ke phoduna tumaphan hemrit kahengno dun golf pen Kiron pon ahemso lapen sorkar pen akirap do ansitami kirap pajir pon pitpo pusi jaipong arada thingno ningchepon holuni pen siwa be report TK News Kapuang ho. Lepu ay. Don lama ha. Don i. Nung rin tun tang nulo boda ke. Ja teng nulo. Hemar lo teng han pai ne lo lang. Don ekdom awe lo bo. Sota. An lo. Don tu don war ma phagan de. Lo lang lo jata. Lang la. Jata gitu. Padleng an teng lang la. Pili yang kacam el hol hai ke ke. 1 minute lo ni lang ke do ke. Ini. Aji ding o i. Pasunta ban ni. Yang tak hari kacam la jata bele. Dua long kan. Baju kan ada. Labang ke isi unfortunate isi incident puta pume itum dak adung het isi lang sumipi puaro edo laso lang sumipi aro inglong pen akang bak alang si men tuwe jirlo baji hini pen honta flibag do laso alang kang bak ajonde dak japong penangan lokon berong sabura to berong terang rong timurong penangan rong bangke lang luchok lo laso lang kang lum along don pharo hini banga hem ke tutele mandalang tum ahem rit bang so chi unang lo alang tung relief long tame non donang khok lo lapen ke dak long hong chelong chanong tame penan lang phone lo pasi numa bilta nang pale lo lapen ke no ma munit bang khang thelang pasi no ma ke dak rong rat pena pachini dum asi la solam tong chekot ni ta arjulong pen ili tum Karbi Anglong autonomous council asi ama ake hai dr tuluram long palang ni thamani ni lam pale lo alang li phan pale ba alang li ta logalok tong chekot alang ke logalok action NC alang li dak harokhat video phaname alang li to lang sun pi video alang phone lo lope non ke wang jilang next arni ke don kon ahmc itum dak ke henu lapma atum han ke immediate alang litum han ki ba hem tame pipit po posi cm bana melang chap chiki lo asile tum rabjin pe la so pota tum chunik po la penge tum don kon ahmc itum dak affected ma alang litum bada sarkar pen un an ke kerap ji phan ke nilhin betame aka hai dr tuluram long sa phan ni tini tuma chuni pipit po posi dak jai pong arat la pen salabara thani di diluning pa thei pensi anthony gam tekan kon tante la non ma ke nili phane thana teng ke don pharo hini bang ke affected lo busipu la pen ke don pharo hini pen dak documents adu suman dun lo la pen ke tangka pusa ta me asap sub dun lo la pen nungbe ma alang tum chutun chudang dim ta velo putin phanon pa chini dun lo nili dal se karjulung pen non mar ajo philo ta me nili bang ke lo sitame non ma ke ilitum sorkar pen ke rab bang ke non ma nang pipo busipu lo alang itum pito nang pine la bang mo ke longan ta me nili rong arat phani le pachitang pajil po busi chuni nili
Kewang ji efrang ke non dak si thelong dak lo nuwe jirlo pilot ameni ri chairman hoy dak chiwang elo je ajo jong he kam dono ajado ni ke rong arat phonse kam kem pi phonse dana kar jab lo aben kewang jilang ani ke jai pong arat tum ke ching thulu vek pola pen chilar vek po jai pong arat ke lage nilhin ben lam chak lo agen nilhin ben de lo karbi no tomas council a cm sar ben lam chak gpa lo je tum karbi rong de lo mane lang hin ar lo hawata pachin thulu vek po pose lang ni lam chak gpa lo asila ke tum kemang hudu ning thang lam da velo kewang jilang ani ke tum chilar vek po pose jai pong arat phone to media hoy pen ni than pachin ni lo la bang tăng te ki yuti nang karbi bosar la hem so tăng te dep tu te nang ni hin kan kisi action action kedam tang arni tame ili tum lang hin long hello mesen itum performance paklang elo ani chitame all bdc chairman all video all engineer tum chingwai lo lang hin long ke tang te ke hum phobe lo hem so ke non ke bang jita non lang sumi pi phan non lom 600 plus sanction elo lapen ke sami lang so fonda 800 plus sanction elo sami lang so block andar purita haro khat block andar sanction elo se so hem tame nili prabjin pen anong kin hon tame alang tum atu pache deng pen ke patang da prang fan se chuning lilo jong se majok le laso beneficiary long sabalang tamne prabjin ben patang nang poro se lile me chuning rimang ke rako la ke tang bek ko puse pulo aro next bang ke itum ko mamma kilong le lang an hem so an ke anu tin da long la po la ke nilihin pen masin nungwe ajom masing to media hone pathan pachini de lo ke adon tin da long la po la ke hem so ke bang jilang ni ke da karbi arong anke kuna nama affected hem ke immediate alang itu panse first preference bang itu masiem bang hem so bang itu first pila ko kisi siem belam tak cpl ko sini kar dak ja pongrat phan than pachini iglo lang hindu ja pongrat ka chela to war isi pul alang pul bang asabu runchelo labang no ma chela pa oi pa ke tu melang la pen ke teglong lo pu sanchom nat la pen ke terang arong na asabu kalwar bang runchelo la so pu tak ta itu ma cm sir immediate alang engineer phan phun lo elo alang li pulo no mat lang threng lo alang tum engineer dum dana visit bang fit ko immediate la so action tum tem fit ko kisi iga ja pongrat phan ni than pachini iglo inte tăng te la camping ko bi rong kami ke dampingan army kami senang dia kamu kan ko lo tong se pasen dong kami kong se ko ni penangan alam ke pathan pachini lab lo authority tum haneli hin ba bdc chairman hoy ni pachini lab lo asalang li tum non threng lo pute ko an ma dak to bar ke hinon an tum na survey lab ko kisi alang li tum halam chak chipi do lo asile tum la rong pa na rong ko mande lage ko an mai tum to bar ke he no ma immediate itum chelat messenger phansela galbar ke he no nane pool nane run bang lai bang no man na pa thogi phan cm sa bani phan direction na pielo asila bang ke penap dik pen masila lang ke kreng de lage no ot hit ko lage na dik ben se ase ja pong rat phana se than pachini lo immediate itum da so bang itum long ko la si engineer tum la to bar kreng chet padang tum loga long nang tum hit ko penap dik mas so tong te la wap tin apni ripon la kana arata do atuna ningwe nangdap koji apan tane nahan lang tane hapon so khala so awagada ko antam din kana koji apan tane te rap lakon do unfortunately isi alam than ko li tum da locally em bang men alang di ka preka sai do ko ma ko prajal alang buhatian penese chilang dai bang dam ko ni tum bahani phone ben tum jogajog kuri bom lo apen ka jo to mas ko se man solam than pajil lo asin non malang ni tum mahin pen penang rap tame dang ja ko rat phani ni te kan ko busi ni na ta